Nou bilten pour sa Sanmdi le 28 Zilyet, bann gran tit sa bilten. En trantenn ansenyan i resevwar zot diplonm dan en seremoni yer, apre ki zot in termin zot letid. Terminal bis Anse aux Pins i vin operasyonnel bomaten. En komite parlmanter in averti ki Grann Bretanny pe fer fas avek sa ki'n ganny apele konman en kriz demokratik akoz propagasyon lopinyon mortel e manipilasyon lenformasyon personnel. En group parti politik Pakistan in rezet rezilta eleksyon ki'n fer dan sa pei Merkredi, kot lendikasyon i montre ki se ansyen zwer kriket Imran Khan ki pou vin o pouvwar. Nouvel an detay aprezan. I annan en gran mank ansenyan dan tou lekol gouvernman atraver pei. Sa i sirtou akoz mwens zenn pe pran sa profesyon konman zot karyer. Menm sa, sa i kontinyelman donn formasyon sa pti group ki zot gannyen. Yer, en group 33 ansenyan ti resevwar zot diplonm pandan en seremoni ki ti fer kot auditorium sa lenstitisyon menm. Lansennyman i en vokasyon kot bann ansenyan i dedye zot letan pour pas zot konesans avek bann zanfan pour permet zot ganny en louvraz a lavenir. Me de plizanpli, mwens zenn pe swazir sa profesyon. Dan en seremoni yer, en group 33 zenn in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet zot letid. 10 in vin ansenyan kalifye dan ledikasyon primer, sis dan ledikasyon ptit anfans, 13 dan ledikasyon lar, ki osi ansenny dan lekol segonder. Dan domenn lasyans, lo nivo segonder, i annan kat ansenyan ki ti deza pe pratik sa profesyon, me la zot in elev zot nivo. Pwen for sa seremoni ti lenportans sa profesyon, kot direktris sa lenstitisyon ti demann tou fanmir pour ankouraz omwen en dimoun pour pran sa karyer. In this way, we'll be able to guarantee significant change and an annual cohort of teachers. It is only then that we will achieve one of the specific goals of the United Nations Sustainable Development Goals, which calls for a sustainable increase in the number of qualified teachers by 2030. Sete Robson Pillay ki ti ranport pri prestizye Lakoup Prezidan pour son devouman dan son letid e partisipasyon dan bann aktivite ki SAIT i organize. Robson in fer 3 an kot Lenstiti Lar ek Design, SIAD, answit in swiv letid ansenyan pandan 2 an edmi kot SAIT. E aprezan en ansenyan lar kot lekol Perseverance Segonder. Delivery li menm i to the best of my ability and to exceed the expectations of mon bann lecturers as well as dimoun ki toultan par deryer mwan pour pous mwan pour fer mon ganny sa pri ozordi. First of all, persepsyon dimoun lo lar li menm, i en kalite fason Sesel ki pa neseserman vre. So, pour kapab sanz mindset dimoun, nou bezwen konmans avek en zenerasyon ki pli pti ki ou, first of all. So therefore, teach bann ki pli zenn pour zot kapab edik bann ki vin apre zot. That's the main reason why. Lamia Studs ti ranport pri pour meyer etidyan dan ledikasyon lar e i dir ki in swiv dan lepa son manman e ozordi li osi in vin ansenyan. Lamia i ansenyan kot lekol English River Segonder. O konmansman, mon ti en pti pe enkyet, me letan mon'n al mon bann training dan lekol, mon'n travay avek zot, mon'n dekouver pour dir i annan en ta keksoz ki zanfan i oule nou, nou la pour ed zot avek, pour montre zot, ki kekfwa i annan nou, nou pa pe konpran. Me mwan, mon krwar mon pare pour pran sa challenge, pour rode kwa ki sa bann zanfan i bezwen e demontre tou sa ki mon annan pour mon kapab ed zot. Direktris SAIT, Madanm Rosiana Gilles, i dir ki Minister Ledikasyon in deza fer resers e zot in vwar ki bann zenn pa oule vin dan sa profesyon akoz bann problenm ki annan, tel ki nivo saler ek latitid zanfan. Me lo zot kote, zot santi ki zot bezwen fer plis promosyon pour asir lavenir bann zanfan. Aspiring Teachers Program, sa ki target bann etidyan depi S3 an montan, pour nou ed zot se ankadre. Nou bezwen fer en pti pe plis travay pour nou kapab ankadre sa bann etidyan byen, met en progranm ater pour nou kapab swiv zot, akoz i annan kantite zanfan ki letan zot ankor pti, zot anvi vin teachers. E nou, nou bezwen rod fason pour nou ankadre zot, ed zot pour zot fer sa. I annan etidyan ki anvi zwenn lenstitisyon, me selman i pa arive akoz son nivo akademik. E sa, dan sa progranm, nou bezwen rod en fason pour nou siport zot. E nou osi annan nou progranm ki nou pe fer avek A-level pour nou kapab ganny bann etidyan ki anvi teach lo segonder, ki anvi al fer zot A-level, pour zot vin zwenn sa progranm pour nou kapab siport zot e gid zot pour zot vin ansenyan. Toulezan, sa lenstitisyon i donn en pri pour meyer etidyan garson avek bi ankouraz zot pour pran sa profesyon. Parmi sa set garson ki'n resevwar zot diplonm, sa pri ti al pour Jim Louise. Dan sa prosen 3 an, pou napa ansenyan garson ki pou graduate. Sa i akoz an se moman, parmi bann etidyan ki dan laklas premye lannen ek dezyenm lannen a plen tan, napa okenn garson. Depi bomaten, dimoun in konmans servi nouvo terminal bis Anse Aux Pins. Se ti Minis Transpor lo Later ki ti ofisyelman ouver sa terminal, en proze ki'n fer an de faz e ki'n kout pros 7 milyon roupi an tou. Sete an Zen 2015 ki SPTC ti deside pour redevlop terminal bis Anse Aux Pins. En an pli tar, premye faz sa proze ti konmanse. Proze li menm li ti konmans an de faz. Premye faz se pour fer bann konstriksyon drenaz, prepar teren li menm li e osi miray pour zanfan lekol, pour sekirite manrmay lekol, letan ki konstriksyon pe fer. Se lakonpannyen UCPS ki ti ganny kontra sa proze, ki'n kout 1.8 milyon roupi. Dezyenm faz proze ti konmans an Septanm lannen pase. Sa ti pou konstri nouvo terminal e sa batiman en letaz lanmenm obor, kot diferan servis pou ganny ofer. Se Ascent Project ki'n travay lo dezyenm bout sa proze, ki'n kout 5.1 milyon roupi. Konpare avek sa enn avan, fason ki pasaze pou anbark e debark dan bis i diferan. Depite Sef Egzekitif SPTC i dir ki sa i en mezir sekirite ki zot pe pran. Nou pran pasaze prezan de diferan fason. Pasaze ki pe desann anvil, i servi egzistan ki ti egziste avan, savedir ti esper bis menm kote. Dimoun ki pe al ovan, i esper bis lot kote ki vir avek lekol. E sa i fer ki bis prezan i debark bann dimoun pli pre ek zot platform. E parey ou trouve nou'n fer osi bann raised crossing pour fer bis pas la pli dousman e osi permet dimoun kapab koupe. Bis ki sorti anvil ki pe al dan sid pe aprezan pas deryer terminal, e bann ki pe desann anvil i pas devan parey avan. Apre ki Minis responsab pour Transpor lo Later, Pamela Charlette, ti ofisyelman ouver sa terminal, Per Loni Adrien ti beni sa landrwa. Quand l'homme travaille et s'occupe de l'ordre temporel, en esprit d'offrande, il se purifie, il développe par son intelligence et son savoir-faire l'œuvre de la création. Menm si i annan serten lenkyetid sorti kot piblik lo stil twatir sa terminal, Msye Julie i dir ki sa pa sipoze en problenm. Nou dan SPTC, nou satisfe, sa ki nou pe donn piblik i bokou pli bon. E dimoun pa pou mouye, akoz nou'n met bann gran pano piblisiter ki 6 met par 1 met. E osi, nou'n bezwen fer li osi en serten oter ki permet nou bis pase san ki bezwen koz bann domaz nou bis. SPTC in osi remersi zabitan sa distrik e manm piblik an zeneral ki servi sa terminal pour zot konprenezon pandan ki travay konstriksyon ti pe fer. Prezidan Danny Faure in apwent nouvo Komisyon Eleksyon baze lo rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Sa komisyon i annan en chairman e sis lezot manm e zot ganny apwente pour en term 7 an, parey lartik 115 Konstitisyon i fer provizyon. Madanm Luciana Lagrenade i chairman sa nouvo komisyon e i ti deza en manm Komisyon Eleksyon depi Zilyet 2017. Lezot manm i Madanm Jenny Adrien, Msye Patrick Joseph Hoareau, Msye Henry Bastienne, Madanm Wendy Didon ek Madanm Véronique Bonnelame, ki li osi ti en manm komisyon depi Zilyet lannen pase. Manda Komisyon Eleksyon ki'n la pandan sa dernyen 7 an ti fini yer le 27 Zilyet. Prezidan Faure in remersye sa bann ansyen manm pour zot servis, sa i Msye Bernard Elizabeth, Msye Gérard Lafortune, Madanm Marie-Thérèse Purvis e Msye B.T. Hoareau. Chairman dernyen komisyon ti Msye Henry Gappy ki ti demisyonnen an Zanvye sa lannen e Msye Bernard Elizabeth ti pe deservi sa fonksyon par enterim. Plis ki en ventenn landrwa travay i partisip dan en job fair lo Praslin, kot ti annan en pti pe plis ki 360 plas travay pour sa ki ti enterese. Lamazorite travay ti dan sekter tourizm, zanfan lekol konman adilt ti partisipe. Dapre Job Plus, depi Zanvye ziska Zilyet, lo Praslin i annan 59 demander lanplwa. Zisteman, sa lafwar ki ti pe deroul lo ground floor batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin ti atir zanfan lekol konman adilt. Sa aktivite ti konmans 10 er bomaten e parmi bann envite ti Minis pour Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, e lezot o zofisye dan son minister. An tou, 28 landrwa travay ti pe partisipe e ti annan 257 plas travay ki sa bann lorganizasyon prezan ti pe rod dimoun pour travay, e Departman Lanplwa ti annan 111 plas pour bann lorganizasyon ki pa ti la kot sa lafwar. Se ase enteresan. Kalite ou travay la? Wi, ou war saler bon? Lapirog ki baze Côte d'Or ti la, me zot ti napa bokou plas travay pour fer. Kwa ki zot advertise pour ozordi Lapirog? Ozordi nou annan plas pour bartender, apre pour servis. Ok, letan mon pe get bann lezot lotel, zot annan bokou vacancies ki zot pe advertise, me zot annan zis de. Petet dir nou akoz? Akoz nou staff pa kit bann vini, nou annan bon lantant, so nou staff i stab, i tenir, sa menm sa ou war nou napa. Dapre Direkter Lanplwa pour Praslin La Digue, Vicky Aglae, plis plas travay i dan sekter tourizm, i annan menm en nouvo lotel ki ti pe rod travayer. Ler nou gete an gro, nou annan 368 vacancies lo Praslin La Digue. So, i annan lanplwa. E mon ti a kontan osi fer sorti ki nou annan en nouvo lotel byento ki pe ouver isi, Bliss Hotel. Zot osi, zot annan bann lanplwa, so i annan lanplwa lo Praslin La Digue. E osi, ki enportan pour note, pour la premyer fwa nou kontinyen ganny de trwa letablisman konstriksyon e menm bann dimoun sorti dan lagrikiltir e bann dimoun ki pe fer pti biznis osi, ki pe demontre zot servis e anmenmtan okenn lanplwa ki zot annan. Parey bann fermye, zot pe rod bann fermye part-time oubyen full-time. Departman Lanplwa in promet pour fer en lot job fair lo La Digue tre byento. Lazans ki promot bann pti lantrepriz SENPA pou sanz son non pour ofisyelman vin Lazans Lantrepriz Sesel, ISA. Sa i pou an Out sa mwan prosen, ISA oubyen ISA pou annan plis responsabilite. I pa pou zis annan responsabilite anver bann pti biznes, me i osi pour bann mwayen biznes. Pandan en rankont avek bann travayer SENPA, sef egzekitif sa lazans ti fer sa lanons pour eksplik zot bann sanzman. SENPA ti ganny etabli le 1 Out 2004. Pandan sa bann dernyen lannen, sef egzekitif SENPA, Penny Belmont, i dir ki SENPA i annan responsabilite pour promot bann pti biznes ki annan dan pei e ankouraz sa bann biznes fer bann prodwi lokal. Me letan in arive pour SENPA agrandi son manda pour kouver bann pti ek mwayen biznes. Pandan en rankont, sa anviron 30 travayer SENPA ti aprann plis lo responsabilite ki zot pou annan konman ISA. Anba ISA, Lazans Lantrepriz Sesel, zot pou annan responsabilite pour konsey minis lo bann problenm ki afekte bann pti ek mwayen biznes, konsey sa bann biznes mannyer pour amelyor fason zot fer zot bann loperasyon biznes. Sef egzekitif SENPA, Penny Belmont, i dir ki enportan ki dimoun i resevwar bann bon lenformasyon mannyer pour zer zot biznes. Fasil anrezistre en biznes, en, ou antre dan laport SENPA, manrmay i ed ou anrezistre, vin fer vizit, within a week, your business is up and running, ok? Registrar, me reste dan biznes, sa i pli gro challenge ki annan dan lavi, ok? So, i enportan ki ler dimoun i vin kot ou, se menm sa ki mon dir ou, knowledge i enportan. Ou bezwen konn plis pour ou kapab donn sa dimoun sa lenformasyon e ki mannyer i bezwen kontinyen son biznes. Seed capital, in konmanse depi lannen pase, me selman i ti premye konmanse e ti bezwen fer li dan en fason ki nou bezwen vwar ki mannyer i pou marse. Kot dimoun i apply pour li ganny en kapital pour li konmans son biznes. Sa seed capital prezan i tonm anba ESA. So, anba ESA, ler ou vini ek ou pti proze, mon annan mon proze, me selman mon mare akoz mon napa sa kapital, mon napa sa property pour mon anmenn kot labank pour li pran gaz lo la, ki mon kapab fer? Mon annan sa 50,000 pour donn ou as a startup. Dan sa anviron trantèn travayer ki SENPA i anploye, personn pa pou perdi zot travay, me zot pou annan plis responsabilite. Elga Waro, i en travayer SENPA, i dir ki bann travayer pe pran sa bann sanzman pozitiv. Mon krwar in set the proper layout pour nou kapab take on sa ki nou ti anvi vwar SENPA pe fer. I very sad akoz konnen nou'n travay laba en bon pe letan, be selman the good thing is tou nou bann koleg pe reste e i very exciting sa ki pou ganny en nouvo pos, e nou ganny sans, i annan ki pe ganny sans bouz pli devan. So, it's a good thing, so nou pe pran li positively e nou pe look forward pour sa nouvo sanzman, sa nouvo agency avek tou sa ki pe anmennen. Lazans Lantrepriz Sesel, ISA, pou annan en board ki parmi pou annan en reprezantan sorti kot Minister responsab pour Lendistri, Biro Standar Sesel, ek Sant Lantrepriz MOL. En dizenn manm lafors lapolis in partisip dan en latelye pour pli byen kapab protez drwa imen bann sex workers. Sete lorganizasyon pour sipor VIH SIDA, HASO, ki'n organiz sa latelye. Sa lorganizasyon in dir ki en letid ki'n fer an 2015 in montre ki anviron 600 dimoun pe fer sa kalite travay e ladan 17 in sibir aksyon vyolans par lapolis. Dan simityer, dan sant lavil, i enn de landrwa ki bann travayer seks i frekante dan aswar ler zot pe rod kliyan. E souvan, pandan ki zot kot sa bann landrwa, zofisye lapolis i kapab aret zot. Parler sa bann travayer seks i dir ki lapolis i servi vyolans anver zot ki pa zistifye. Se pour sa rezon ki HASO in organiz sa latelye, pour fer bann zofisye lapolis pran konsyans ki bann travayer seks i merit ganny trete parey tou dimoun e ki osi zot a kapab menm raport okenn ka komet kont zot. Dan sa latelye ti annan en prezantasyon lo rezilta en resansman ki ti'n fer an 2015 pour konnen konbyen travayer seks i annan dan pei, akoz zot fer sa aktivite e ki bann problenm ki zot fer fas avek. Dapre sa rezilta 2015, ti annan 586 travayer seks. 4 dan sak 10 i dir ki dimoun in kritik zot ou menm fer aksyon diskriminasyon kont zot. Me en statistik ki annan plis koneksyon avek size sa latelye, se ki lanmwatye bann ki'n sibir vyolans i dir ki zot in eksperyans sa komet par lapolis. Ki mon war bor semen, bann ki pe kit. Adiksyon. Adiksyon. Bann ki nwar. Asistan Sirentandan Ned Woods, ki ti pe pran par dan sa latelye, i dir ki wi, sa bann ka in kapab arive. Mon antre dan statistik la pour dir, letan fer survey, in dir i annan serten labi, i annan serten lafors ki ganny servi. Mon pa pou deny sa, mon hope ki pa pe arive. Me selman kekfwa lapros letan polisye i vini, sa bann dimoun i deza anba sibstans, i kapab fer keksoz en pe pli difisil ki deza ete. Nou ki nou pe demande, i reste sa kategori dimoun la ki pe dir nou frer, pe dir nou tantin, pe dir nou ser, konpran? Ki sorti Chairman HASO, Justin Freminot, i dir ki bann travayer seks, zot bann kategori travayer ki annan bokou risk pour ganny bann maladi ki transmet par seks, e osi an servan sereng pour bann ki pran drog. I dir ki fodre sa ki ganny konsidere konman prostitisyon anba lalwa, i devret ganny dekriminalize pour ki bann travayer seks a kapab ganny akse ek servis lasante parey nenport ki. Ki arive ki nou'n trouve atraver bann survey ki nou'n fer, par egzanp, letan bann dimoun i al rod servis ki zot devret gannyen, zot drwa anba Konstitisyon isi, i annan bann servis ki zot bezwen gannyen ki dimoun i mal enterpret zot. Zis akoz zot ganny dir konman zot sex worker, par egzanp, zot pou al kot en landrwa kot i pou al rod lasante, par egzanp, kot en dimoun pou get zot avek en fason, pou koz ek zot, akoz yer swar zot ti dan semen, la zot pe vini. Menm zot debout anvil, zot marse anvil, akoz gard pe gete pour dir sa en sex worker, pour en nanryen ditou, gard i kapab anmenn zot anndan, met zot asize. I annan ki menm nou'n fer bann legzersis ek zot, i dir ou pour dir bann la i fouy lo zot, e la parey ou'n tande, i annan ki dir wi, i annan ler zot egzazere, konman zot fouy lo bann dimoun. Se sa keksoz ki nou pe esey fer mannyer pour dir ek zot, pour dir, be oke, sa bann dimoun, zot Seselwa, zot reste Sesel, zot piti nou frer, nou ser, zot annan menm drwa ki nou, pa akoz zot in swazir pour vin en sex worker ki zot devret ganny trete konman zot pa en dimoun. Akoz bann dimoun en serten drwa ki imal, imoral. Sa size dekriminaliz travay seks konman en lofans, en topik ki'n annan bokou deba lo la. Nou en imen, nou pa kapab vann nou, annou ed sa bann dimoun. Sa i en keksoz ki en pese, oke? Me nou kapab ed sa bann dimoun pour zot sorti ladan. Apre nou pa dan en lot fason fer, parey SP dir, nou pa kapab pran ki deor i fer, nou fer, nou en pti pei nou. Nou annan en ta problenm, nou pa kapab deal avek, nou aprezan nou met plis problenm. E sa problenm, bear in mind, Msye Fondilwen, sa problenm pou vin tonm lo sa bann, lo nou ki la. Oke, ni ki pou komanse ankor annan vyolans, pou annan kas fanmir. Ki zot in fer actually pour zot kapab ganny larzan, zot in vann zot dinyite. Zot napa okenn lezot resours, zot annan zis zot lekor, zot menm pour zot vann. Sanmenm sa zot in al, si zot ti annan lopsyon, zot pa ti pou'n fer sex work. Zot napa lopsyon. Napa. Si i annan ase loportinite pour dimoun travay, rode, come on, nou pa sa, it's just an excuse. In deza arive kot en sex worker in vini, in walk-in dan zot lofis, dir, be mon'n ganny atake, bann keksoz koumsa? Wi, wi, i arive. I arive, e polisye i ale, i deal avek bann dimoun ki fer sa bann lofans, i ganny deal avek. Me i osi arive kot bann dimoun i vini e i dir in ganny osi vole par bann sex worker, kot zot osi zot ganny deal avek, vice versa. En zofisye lapolis in dir ki i pa kont ki posibilite dekriminaliz prostitisyon i ganny konsidere. Me i krwar ki tou keksoz i merit byen ganny prepare avan ki lalwa prostitisyon i sanze. Mon lopinyon se ki letan okenn keksoz i ganny fer, fodre ganny fer an antye, ganny fer byen. Nou pa zis retir lalwa apre i mor zis lo lapolis pour deal avek bann serten sitiasyon ki leve. Ou konnen dan bann pei deor kot ou'n ale, i annan bann keksoz ki'n byen etabli, kot bann dimoun i ganny anrezistre, kot bann dimoun i ganny swiv lo laspe lasante, kot bann dimoun i osi obei serten lalwa, kot bann eleman si i vin an plas, apre kekfwa i kapab fasil pour regulate, me non pa zis tir lalwa net e kit li vag. E pour bann ki kontan sports, Jefferson Kiliendo pou la dan ankor en pti moman avek bann dernyen devlopman. Pour ou ki'n swiv, mersi, ziska laprosenn fwa. Bonswar.